Sanibonani, molweni ndiyamkela kwezaseTV ngesiXhosa. UShobani ke guys umconfrontile umamakhe after embonile ethetha noDr Mkhize. Bethetha ngayo yonke into nangendlela amkhavele ngayo kuba besesitsho kwamba ndiyayazi into oyenzileyo wena. Uzama ukukhava into kaDokotela Mkhize, ndinibonile ngokubelapha, ndinivile xa nithetha, yonke into oyithethileyo ndiyivile nawe. Wena uzama nje ukukhava lo dokotela wabe sewuthatha into yoba yonke iblame mayiphushwe kuzethu. Umntana abantu ususpendiwe ngenxa yalo mntu. Yho, wadikwa ke umamakhe wamanyawo umxelela uba mamela wena, uzondimela ngento zethu. Le ndlu jonga uba uphi apha kukwam apha, ujonga uba uthetha nabani okokuqala. Awuzuba undimela because once wena uthethe ngale ntombazana enomlomo ongathi ngowentiyane, wayitsho ke igama lentaka, uyatshitshwiza nje yonke into iyathetha apha kuwo. Besemxelela into yoba apha ke kukwam kushamshilo and khawuphume endabeni zasezilalini. So uShobani uvele waphuma ke guys wamshiya kanjalo. Kanti ngexesha aphumayo uphume waya straight kuZethu. Apha afike khona ke uZethu engenamdla wakhe because zethu nale nto ithi sohlukene thina sobayi-2. But wabesemcenga ke sithi ndicela undimamele, wamxelela into yoba into yokususpendwa kwakho umama uphakathi kuyo. Simbonile ethetha nalo Dr Mkhize, bethetha bobayi-2 khona phaa ekhaya. So yonke le nto nje bayakhile ukwenzela uba ibe nguwe ozokususpendwa, yena uzama ukukhava lo gqirha. Hayi ke abesesothuka loo nto kuZethu abulele ke, but umshiye eme phaa egeyithini. Uthe esethu uyafuna ukuthetha uShobani waba uZethu segijimile wabuyela endlini. Kanti lonke eli xesha agijime ebuyela endlini uyothatha nje ibhegi, uyahamba waya ethaveni apho khona itshomi yakhe ke. Fikela kuyo ke phayana ke beziselela nje. Wayixelela ke yonke into uba seyivile into yoba kuthiwa umatron nguye owenze le nto and ufuna ke ngoku uncedo. But ke noba kuzofuneka abheke epolice station kuSifiso, umntu ongakwazi umenzela yonke le nto. Hayi ke tshomi besesithi ye wena, hayi kanti iindaba zinkulu zimnandi zinje and kudala ithethwa le nto siyiva apha ebulalini, wena usandibalisile into yoba wena noSifiso. Abesithi omnye hayibo njani uthetha uthini uSifiso mntanam? Athi sendiyivile elalini kuthethwa ngento yoba wena uSifiso uthi ufuna uba nomntana nawe, ufuna nenze umntana. Hayi zimothuse ke ezo ke iindaba kuZethu. Sithi hayi mna andikho kuloo nto ke noSifiso. But ke ekugqibeleni ngoba sithi omnye yho sijonge uyabhlasha sana xa kuthethwa ngoSifiso. Wabe sithi omnye no, ndifuna nje andincede mna ngekheyisi yam uSifiso. But umbona uba apha emehlweni nyhani uyarhalela ukumbona. So khumbula bebekhe babonana ke noSifiso kuncedwa umntwana ebelahlwe ethoyilethi yintombazana ethile engamfuniyo, but ke loo mntana uya-end apha ethathwa nguZethu ke. So uSifiso ke wafika ke ezomlanda kumntana because uye wamkhulula umntana epolice station esithi funeka agoduke because khona abanye abantwana nabo lo mntana afuneka yobahoya. So if bemvalela phaa abantwana bazodinga. And intombazana iye yathetha noSifiso yatsho ke into yoba yona yayingamfuni lo mntana, yayile ekliniki, but umatron ngoba ungulo mntu akhohlakeleyo wamjika ekliniki esithi makaphume akazumenza nto phayana. So ke kwanyanzeleka makabe naye umntana, but ke yiyo nto esenza, but ke uzibonile imisteyikhi yakhe ke. So ngexesha beyomthatha kuSifiso kumntana ke kuZethu, xa bathe xa benikana ke kwakhona ukubambana ke ngezandla apha phantsi kwengubo yomntana. So ikhona laa nto phakathi kwabo bayi-2 enkulu nje ezawukwenzeka esingayaziyo uba izawube isithi makuthini. So ke uye waya ke uZethu ke epolice station apha afikele khona kuSifiso ke. uSifiso bethukile ke xa embona ephayana, but ukothuka kokothuka ngaphandle bumbona uyakuvuyela ukumbona, qha aka-understand uba kwenzekani. Abesezomchazela kuZethu into yoba into endizoyidinga apha luncedo lwakho because sendivile into yoba umatron nguye lo wenza yonke le nto edibene nalo gqirha. Laa gqirha kuthiwa wayengekho emsebenzini, waba khona ekuseni, wafika ekuseni phaa. So ndidinga uncedo because andinayo iproof yayo yonke le nto. Abesesithi ke uSifiso wena uve ngabani yonke le nto? Athi uZethu ndive nge-boyfriend yam. Yho, uSifiso benako ukuphoxeka kancinci kodwa besekhaleza uZethu ezilungisa athi ex-boyfriend uShobani, unyana kamatron. Athi ke uSifiso okulungile ke, hayi ndiza kunceda, ndizayikhangela ndizakwenza njengekwe-magics zam ndikujongele, ndizayifumana iproof, wena relaxa nje. So abesevuya kuZethu ke ephuma ke. Ixesha amkayo ke umthe ntsho guys ngaloo mehlo ke uSifiso. Ngeba imnandi le nto yabo, but guys uSifiso is married kaloku and aba bantu aba bayazana, unkosikazi kaSifiso noZethu. uZethu ngulo wanceda umfazi kaSifiso, but ke asiyazi uba izawuphetha isithini because bobayi-2 ikhona laa chemistry phakathi kwabo bobabini. Asazi ke guys, cela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.